Before mwẹ gha ru ẹkpo nẹ, ya try ya ghe property ọkpa, wẹ wẹ agent nọ. Let me check it. Na, u mudia ya call you back. Wo na bi obọ wẹ egbe mwẹ rre. Wo sunu na? Nisha, wẹ rẹn, wa lẹga ima, vbọ sunu na? Madam Bava. Oyster. Kọ. Okẹn na kue tama wẹ irẹn okhuo owa. Okhuo? Ọ ma khama mwẹ o. Wẹ mu okhuo owa? Well, for your information, mẹ ọvbokhan ẹn. Okay, Oyster. La gui ma rẹn, mẹ ghe, ọ ma khama mwẹ irẹn mu okhuo owa. Ẹ gui, la gui. I ma gui. La gui, ke na kpọlọ egbe mẹ ma wẹ. La gui, sister. Ẹ gui mẹ. Ọ ma khama mwẹ mu okhuo owa. Ọ ma vbe wẹ o. Ẹ okpia na, vbene imẹ wa sẹ na, eh? U ya siẹn mwẹ, u ya deny mwẹ. This should be the fourth time ne I ya miẹn wẹ miẹn okhuo vbe, erha u deny mwẹ, eh? Vbe a ru wẹ? Well, no problem. A vbe gbe owa. Ọna vbe na vbe tama wọn. Ẹ ti ma, ẹ ti ma ru wẹ, sokpan wẹ emwi mẹ vbe wẹ mu wẹ. Ọni okhuo ne ọ do gha gu wẹ owa ni ọkpa kha. Wẹ ti wẹ okhuo ne ọ rẹn. Wẹ kevbe na back wẹ. Oye, distance relationship na nọ wa ba. Ẹmwẹ ma nọ. Because a distance relationship, ma mobọ like ẹ. Ẹghẹ ne uwẹ ya travel a rrie eke ne uwẹ gha ye ni, ọ ye relationship ma do ya ye kẹ vbe a na miẹn wẹ iran do mu ẹko ne okhuo ne ọ ma rẹn eke ne mu ẹko rre. Wẹ ọsuọ, talọ na bun gbe na. Ẹ, igho ya gualọ, igho mẹ yo ya gualọ na. Irẹn wẹ igho ya gualọ. Ehe. So, vbene uwẹ ru wẹ mẹ, uzẹ wẹ ma na mudia khẹ mẹ. Oye, bọ se ko, na ka na ko. So na wẹ ọ ya biẹ ọmọ ne ọ ya gue, ne ọ ya gue ne wa. Ẹ te, ọ nọ mwẹ ya fẹ wa ya wẹ. Te wẹ ne wẹ suppose ne wẹ ma ni. Ọma, ẹsuẹ na vbe talọ igbe. Do wẹ vbe rẹn wẹ relationship na wẹ, ọ nọ work. Fo ne wa sẹ. Ẹhẹn, wa sẹ, 'cause mẹ khian te ukpo ne ukpo gie eva nuẹn. Ọma, Ivie, adeghẹ ọnii nọ, idobọ ẹdẹrẹdẹ, ọnii sẹ mwẹ o. Ya divorce ẹ. Emwi eva kẹkan kpa kẹhin wa tama ẹ, ọkpa ọsọ wẹ ra vbe ye nẹ sin ọsọ. Ọsọ wẹ ra vbe ye nẹ sin. Iye mwẹ, eni mẹ wẹ mu wẹ sẹ, wẹ ikhuẹ, ikhuẹ gbe. Ya khuẹ. Wẹ mẹ, wẹ mẹ, wẹ mẹ, wẹ mẹ sẹ. Ivie, ibe. Ni mẹ vbe ya rre na, wa vbe ghi mẹ rre. Abi, u rre mẹ. Hey! Erriọ nọ. Oh, wẹ si bi. Ọma na, a ti wa rre, wa rre, wa khuẹ. Akhuẹ. Ewo, mẹ khian sẹ akhuẹ. Nda ya je na wa khuẹ. Ẹ vbe ya gua ni vbo na. A do tu khian vbe gọ ọkhan, wẹ a rre owa. Ivie. Vbọ khin, vbọ khin? Wẹ wa sọ ni, ọghọ ni wa cancel nẹ. Ọghọ ni imoto ni ọ la reverse nẹ. Imoto la reverse nọ kpẹ. Wẹ mẹ wẹ mọ Ivie. Ẹ, mọ wẹ se mọ. Akhuẹ. Ọma, no problem. Iya kò khin ya expect mi ya. Bye bye. Ọmọ wẹ sẹ. Ọ, ya wẹ vbene u ka re. I le evbare fo nẹ. Ne u rhie evbare. Evbare? Ao, ọmwa mwẹ gbe mwẹ. Oh, baby, e porridge iran mi le, wa like ẹ, u ghe ne odẹ. I le zẹ, ọ ma re so, eni na wẹ ne I vbe le porridge iran, maybe wa vbe like porridge iran. I said I'm not hungry. Rhunmwuda die u ma rri evbare, eh? Ọna ya gba ẹvbo ne ukpo gie eha nian ya ta ma wẹ na wẹ, ohan mwẹ egbe mwẹ. Wẹ emwi ne I khare na, a deghẹ u mwẹ ẹmwẹ vbene a ta, u la owa. Okay, la owa. Vbọ sunu, vbọ sunu ne ẹ rri evbare? Ọ mwẹ ne iwẹ ne iran offend. Vbọ ghi sunu na, eh? Elize vbe nọ dẹ, uwu ohanmwẹ gbuẹ. I was thinking maybe u ma like it, it's only say na vbe the porridge yam vbe na. Thinking maybe wa vbe like it. Eh? Wa ru ne I ya gu wẹ guan ẹn. Baby, go la owa. Eh? Wa ru ne I ya gu wẹ guan ẹn. U ma reject evbare mẹ na, ekue rhirhi mwẹ yọ, la owa. Iwu ohanmwẹ gbe mwẹ wẹ ni, u khian force evbare mu yọ mwẹ kua. La owa, ọ mwẹ emwi rhọkpa ne I ru wẹ, la owa, my love. You have not done anything. Okay. U ma wẹ rhọkpa. Sokpan iwu ohanmwẹ egbe mwẹ. I wa vbe tota emwa ni wa vbe ẹvbo, wa vbe do ajọ wẹ wa vbe a disturb mwẹ. Vbọ khin? Ma rẹn, du mwẹ ẹmwẹ vbene uwa ta, wa ko wa la, wa vbene uwa ghi wẹ na. La owa. Ya kha. Ọma. Ọnii vbe lọghọ mwẹ, owẹ hia mwẹ. De u ma unu kpa. What's happening to my husband? Hey, wow. Eh? Baby. Oh God. Baby. Babe. Yeah. How you enjoy evbare ne I le khẹ wẹ? Yeah, I enjoy. Oh, wẹ sẹ? Yeah. I think emwi ne u na, ọ ma rhie obọ yin vbọ. Ọ kpẹ ne I ke tama wẹ. U ma rhie obọ, you don't want to change, right? Well, no problem. Ẹghẹ a sẹ, wa understand him with her. Wẹ wẹ. Mande, vbọ si viẹ ye egbe? Ẹ te uwẹ viẹ na? Mande, ghẹ mẹ tama wẹ. Ọ gha khuẹn ne uwa kẹ na, wa ya viẹ sa khuẹ. Ẹdẹdẹ mwẹ sa yi. Ẹ vbe emwi ne ọ khian rhie fua yọ mwẹ egbe rre. Ma wa su. Wẹ gu mwẹ tama wẹ, e bucket rre uwa vba ni. Viẹ vbene ekhọe wẹ o. Ma wa su vbene ekhọe wẹ o ne u gie vuọn. Ma wẹ ni kha na. Baby, dictionary. Uwẹ, Mande, uwẹ ne mẹ ke ne imẹ rrie. Mande, unu ne u ya nọ mwẹ ni wẹ vbe a rrie, ọkhọe ọ khian họlọ yọ. Ọkhọe khian họlọ ju ẹre. Wọn, vbe wọ jiẹ, u ma nu eje, u ma nu eje. Wa bọ la wẹ gbe wa gbọn, vbe wọ jiẹ. Hello, baby. How you doing? Igba ye. Why you don't say that? Papa, ni wa miss you, eh? Remember the last time now? I miss you so much. Ẹ wọrẹ. Ẹ promise we are there, ya, ẹ wọrẹ, ya, okay. Sophia! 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 Ọhin, wa ti ni mẹ ba. Abi tu wẹ wa mẹ dey busy a? U dey busy. U tama wa wo miss the phone. Ọ na busy, wẹ busy a? Awo, ma vbe unu awo, la owa. Okay. Ẹzẹ ye wẹ ne u mu ye owa nọ. Don't worry, I'll see you soon, okay? Sophia! Sophia, that was it soon. Okay. Oh my God. Really? Me? Oh my God. Don't worry now. Don't worry, I'll take care of you. Trust me now. Ivie la o, ne eke emwi aro. Ọ gberra ọkpọkpa nẹ, ne ima ke ye egbe khian, u ke tita wẹ u ma ye understand mwẹ. I rhie engagement ring nuẹn, u ma ye rhie. Ivie la o, ọmwẹmwẹ. Ghẹ, ghẹ, ẹ ti ma ru ẹmwẹ. And ẹ ti mẹ ma vbe wẹ mu wẹ. Emwi ne ọ wa mobọ siẹ ne ima na miẹn wẹ ọka ni. I ma mu egbe ne imẹ ya rọnmwẹ ọdọ, I ma mu egbe. Ya vbe mu egbe ne ya gu mwẹ, 'cause I ma ọni do rọnmwẹ ọdọ vbe akhuẹ nian, ọdọ ma na rhie rre nẹ, I de Maggi, ọdọ ma na rhie rre nẹ, I de emwi ne I yọ kotọ or anything. Ọ siẹ na, ẹ ti ma wẹ mwẹ wẹ, ẹ worry, I wi wẹ. La o, I ma ne emwa do gie mwẹ la o. Ẹ gie wẹ. I ma rhie wẹ zẹ vbe okhuo, Ivie la o, la o. O, ẹ diguẹ mẹ. Ivie la wo wo. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Ẹ worry, ẹ worry. I swear, I swear. Let me tell you. I swear. Ya mu egbe ne ya gu. Ivie. Wa sẹ vbe a ye ba, ọ ma vbe khama mwẹ ne ima la owa. Dọgba ne uwa la. Owẹ ra ijuẹ. Dọgba ne uwa la. Igho mẹ ya si igho owa mwa na, ne u na la owa. Ladian emwi ne uwa ta khama mwẹ ne u na la owa. Ivie na mẹ kevbe la uwu wẹ a. E privilege ni ọ fian nẹ. Ugbẹn wẹ i kha wẹ, wẹ ma mu egbe emwi ne uwa ru. U ma mu egbe agbọn, u ma emwi ne ọ keke ne u ru. Ẹ wẹ khian na do la ẹmwẹ owa. Wẹ khian do ru. Wẹ khian do ru. Ivie, ọ gha rhunmwuda ọnii nọ ya wẹ. Ẹmwẹ na ka vbe ta ẹnẹ na, I na khama ruẹ wẹ a khuẹ ne ọ rrie odaro ra. Ẹghẹ ne uwẹ ya khama imẹ, ọ kpẹ nẹ. Wẹ ma nọ ẹghẹ ne ọ khin na. Ọ ma sẹ ne ọmwa ne ọ mu egbe emwi ne ọ ru, ọ ma sẹ ne ọ ya wẹ nẹ kẹdẹ ra dee. U ma mu egbe. Ivie, a ka vbe te emwi na na vbe gberra nẹ nian. Wa ta, wa ta nọ gberra. I khama ruẹ wẹ a wẹ, u rhie ẹghẹ mẹ, wẹ kherhe kherhe nọ, wẹ vbe ne emwi ikhuo ye. Ye te wa rhan ne uwa khama wẹ, do rre emwi ne uwa rrie odaro ra. Kherhe kherhe nọ, emwi kherhe kherhe gha tama ne ọ khian mu ọnrẹn ru, ne ọ khian tobọ ya rre emwi nọkpa. Mẹ wẹ iyẹn kpakan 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 nẹ. Ọ gu akpẹ, u kpakan, u ma kpakan, ọ ma kan mwẹ. Wẹ emwi ne ọ kẹkẹ ne uwẹ ru, ọnii ọkpa mẹ vbọ. Wẹ emwi ne ọ kẹkẹ ne u ru, ne imẹ miẹn na die owa. Wẹ a gha bu mẹ rrie emwa na vberriọ nii. Ah, it's somehow. Ẹ vbe nọ wẹ. Ah, ẹ yo, ẹ yo, ka mẹ. Abi, la, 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 ghẹ, ghẹ, ghẹ. If you know say you no ready to soak garri again, tell me. Shift your way, go front. Make I look for another person soak with. Ah. This is a big area. You try best in la wo. Try best. Ọkpa, ọkpa la. Try best ọkpa, try bestest. La wẹ ne u do aro wa do aro ikọ. Ivie, ọna mẹ sẹ ne uwa gha khu iba vbe owa wẹ nian. Ọ ma sẹ ne a khu wẹ ba. La, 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 wẹ ne u do aro wa la wo wo. Do kpa, do kpa. Do kpa, egbe wa. Ivie, la wo wo, la o. Iwẹ ne u do kpa, egbe balọ mwẹ emwa na na, vbene I wa rre emwa na na, egbe mwẹ, ọ wa ti, uwẹ ọ ke wa ti de. Ọhọ, ọhọ, la wo wo, la o. Iwẹ ne u do kpa, la wo wo. Iwọ wẹ o, ẹgu mwẹ do didi gha mwa na. Iyọsa imian. Iyọsa imian, la, unu do a khian, la wo wo. Ivie, wa sẹ ne vberriọ ne uwa ya gun ẹguan vberriọ. Ọ gberra vberriọ nẹ. Ọ gberra vberriọ nẹ. Ọ gberra vberriọ nẹ. Ugbẹn wẹ ghi kha wẹ u ma emwi ne ọ kẹkẹ ne uwa ru. Ya gbua. Ivie, ọ ma wẹ emwi ne ọ khian sunu. Ke emwa na fi ikpẹdẹ a, ya ru ẹvbo ne u khare. Ya khuẹ ne ọ rrie odaro ra vbe iye, rhunmwuda wẹ mẹ wẹ mọ rẹn. Emwa na fi ikpẹdẹ a. Wẹ yayi. Wẹ yayi, wa gele wẹ vberriọ. Ya wẹ. Ikpẹdẹ a. Wẹ yu wẹ ta na. Mọ ta, mọ ta, ya wẹ. Mọ ta, wẹ yu wẹ ta na. Vbe giẹda mwẹ na, Ivie, ẹ gha mu. Akọni eyan na mẹ sẹ. U ma vbe, wẹ bẹghe akin mẹ nian. Ọ ma mu mwẹ dede. Ne I mu wẹ dede. Uwẹ emwi ne ọ kẹkẹ ne u na. I wẹ a khuẹ nian. Uwẹ a khuẹ, wẹ khuẹ nẹ nian. U ke wu vbe emwi na lẹ, but uwẹ gian gian vbe emwi na download. Ne I mu wẹ dede, ne I mu wẹ dede. Ya gele rre obọ na wẹ ne I mu wẹ dede, u gele do dede mwẹ. Ọma, ya wẹ. Bye bye. Okay, well. Iwe ya miẹn ọse mwẹ, ya. I ma wẹ ne ọ ya miẹn ọse wẹ, de ọse wẹ ne ọ khian, ọse wẹ ne okpia ra ọse wẹ ne okhuo? Ọse mwẹ ne okpia. Vbọ si ọnii rre, vbọ si ọnii rre, wẹ ya miẹn ọse wẹ ne okpia? I understand. Vbe Sophia, vbe avbe emwi na na ya fẹ ne ọ sunu na. Ọse na ya mu ye otọ, you understand? We have to forget about and forgive each other for all these things. Huh? Ọse na mu ina na ye otọ, vbe game na mẹ obọ vbọ, mẹ hẹ wẹrẹ nẹ for long. Ọ khẹke ne uwẹ vbe hẹ wẹrẹ nẹ. Ah! Forgive. Yeah. Wẹ, ọ wẹ, wẹ ya stop abi? Mẹ stop nẹ, mẹ i mwẹ emwi ọkpa ne mẹ ya ru. Ehe, ebo mẹ a suẹn ghi mẹ. A wẹ stop nẹ, ebo mẹ a suẹn ghi mẹ. Mẹ mu ye otọ, ebo wẹ a suẹn wẹ. Iya wẹ mu ye otọ, ebo mẹ a suẹn, la wo kpa dẹ ni kpa. Wẹ kpa odẹ rre. Sophia, what is all this? What is all what? Eh? Please excuse me. Ala. Sophia. Akwe mi rẹ. Eh? Kiri, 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 kiri. No, no, what's one escalate? Okay. Made. Are you okay? Ọ mwẹ mwẹ eso ne ọ rre ọmọ nọ, ọ yo ni tama kẹrẹ na dee. Baby, I no suppose dey rope our brother right now. Sit down, let's talk about it. No, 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 I'm okay. Wa na wa ma. Okay. Made, the relationship in my wife now. Ẹ ghi emwi ne a ye ẹtin ghi work out. Odẹ ẹvbo ne ọ ya mwẹ ya tae, ọre wẹẹ, ma vbe uwẹ hẹn wẹẹ rhunmwuda ọmọ na, ọ ya wẹ ya rre emwa na. Ẹghẹ ne u na hanmwa ọmọ na ẹghẹ nii, I na khama uwẹ ne u kpannọ ẹn wẹẹ, I ma sẹ ne ọ biẹ, uwẹ hẹn, I ghi tu khian biẹ ọe. U biẹ ọe nẹ nian, akpọn Osanobua na wẹẹ ọmọ nii ọ vbe wan mwẹ. Ọghe ọmọ nii na koko nii, idobo khian rrọọ, ya vbe yan vbe ya gie uhunmwu vbe eguẹ ne u ya koko ọmọ nii. So, vbene I ka ta ẹsẹn, from now till 3 days, u viẹ wẹ, u si ugbo wẹ sikẹ ọdaro. Ẹn, anytime, mama. So, I wa tama wẹ. Mọ? Avbe ni ghi mwẹ sa ni ha. Avbe ni ghi mwẹ sa. Iye, iwe ne wa ta, wa ta ni. Iye ti, iye ti ọmọ wẹ. Ọmọ mi rọ. Eh? Ọ vbe rrọọ nene khian mẹ. Ọni ọkpa vbọ o. Ọni ọkpa vbọ. Na kere ọkẹ ni a dee. Sẹ mẹ na kere ọkẹ ni a dee. Ọmwa ni mẹ kha na, mẹ ka ọre khẹ wẹ. Ah? Ka ọre khẹ wẹ. So, irẹn mẹ khian yọn mwẹ na. Ẹki erha mwẹ ọse mwẹ iyuẹ na, mẹ i gu ọmwa tuẹ, Osanobua rẹn na, ọgbalọmwa vbe kọ. Ivie. Ivie la o. U ma na mwẹ Ivie ya wa wu. Wa wu, wu, wu. Erha mwẹ viẹ nọ, ye mwẹ viẹ nọ. Eh? Ah? Wa wu, wa wu. Ọ ma du wẹ. Wu, te khian ta mwẹ o. Ya vbe o, kẹrẹ ọmọ ugbe iyo ẹle wan na wa. Ivie ẹwẹ. Ẹgui, ẹgui la wu wẹ. Ivie. Ẹgui, wa lọ ma vbe la wu. Ivie, Ivie, wẹ wu ye la o. Ẹ rhie obọ kan mwẹ. Ọghe ma vbe ghi khin na. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ? Wa lọ ma vbe kọ, eh? Osa lu ọbọ. Ivie. It is well, it is well. It is well. Ivie, mẹ. Iye, iye o. A ya mẹ gualọ uwu, ọ vbe kẹta bọ. Ivie. Okhuo o. Iye. Baby, emwi ne u tama mwẹ, I kue yọ nẹ. Uwẹ ni rre emwi ne kpa. Emwi khare. No problem. Ya kpa. But just give me 1 week. Ya rre emwi kpa. Please, for that 1 week. Iro mu a mu mwẹ rrie bed. Ebi aro mu a rrie bed. Ẹdẹ a vbe gbe vbe mu ekpagbe vbe bed. Just for that 1 week. Eke ne uwa ku rrie ni, ẹdẹ gba ẹre yi. Rhunmwuda, okpia ma gbe okhuo vbe ọdọ gha mwẹ, ẹ ra mwẹ. Eke ne ọ vbe na dẹgbe la ebe, ọ vbe ye na, I mwẹ obọ. Baby, baby, baby. Boy, I ma wu ne u rhie obọ kan mwẹ. I'm not telling you to touch me. You said you don't even love me. Fine. Emwi ne u wa ru mẹ is this. At least for that 1 week, u mu a rrie bed. Ẹdẹ a vbe gbe uwẹ mu ekpagbe vbe bed. I'm doing this because of our daughter. I ma ru nọ maybe ne ọ do a ye vbe te ima mwẹ issues. I ma ru ne u mwẹ grudges or whether ne imẹ vbe mwẹ grudges against you. I ru mẹ ovbi ima bẹghe ima wa dey happy even before we separate. Lahọ, just for our daughter. Mama, I don't want him. No problem. Okay, I'm always here. Thank you. Sophia! Sophia! What him? Sophia! What him? What have come over you? I don't understand. Ah! What is it? So yeah, give me there. What do you eat here? Where are you eat here? Eat here. Now, I don't have the time, like, you just have to give me now. Sophia! What? What? Don't even try it. If you try, you are done. I don't want ever see anything, Sophia. Me not tell you. Yes. He now say another thing with Sophia. See, Sophia, I'm a side. You understand? There's one thing you need to know. Oh, here, can I women here? Where? If you say so. Okay, me soon with you. I beg you, when me have followed you. You don't want to take it like that. Now, since you say that, we need to work, so we can anyway. Where we matter, where you? Eh? There's no problem. One, Ọsẹ na na threaten egbe na abi? Ọsẹ na na threaten egbe na Sophia abi? That me here where we ya kan abi? If you say so. There's no problem. You can go. Go to anywhere. You can fly, you can fly. Thank you. Thank you. Yes. There's no problem. Era me ya, it's a man, the devil, the way. Odamana ki ala la egbe. Go to hell. Ẹnẹ mi ne uwa fa gbinna ma na la itọn. Vbọ sunu? Ovbi ni kherhe ne ọ wa sunu kẹrẹ na do wa mu ẹnẹ gbogbogbogbo. Go to hell. Are you okay now? Mm-hmm. Right. I'm sorry. I'm sorry. It's okay. I'm fine. Ẹgbẹn, sokpan ọkpa nọ, I te wa change. Emwi ya ni gha ru, ẹ i mẹ de mwẹ ya wẹ. There's no problem. Are you sure? With all my heart, I have forgiven you. With all my heart. Like, seriously? Oh my God! Oh, yeah, it's okay. Yeah, my God. I hope from this moment, there'll be peace in this house. Yes. No more grumbling. No more shouting. Yeah. I want to go to so, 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 I want to go and see another man. I think everything will stop. No, no, it's okay. Now you promise me no more cheating. Yes. You sure? That one. Stop, stop, stop. Even more than 1,000, stop. About that. I love you. I love you too. Thank you. You know what? What? Take me in there. Really? Oh. Really? Yo. Really? Okay. I miss you so much. Hey, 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 stop. I don't get it. Baby, ima kue a. Eh, uwẹ a 1 week. That was the agreement. So, just 2 days left. After 2 days, ya pack emwi ni kpa yan wa vberriọ. So just relax. Baby, right. Ẹ i winna ni, ẹ i je. I ma ye unu kpa. U biẹ mẹ nọ, u biẹ mẹ nọ, ọvbokhan mwẹ wu khin. I wẹ mẹ wẹ. Well, after 2 weeks, after 2 days. Mẹ hẹn mudia khin 2 days, ne I hẹn 2 days ẹkẹ. Sokpan I i sẹtin mudia khọ ẹre. Na miẹn wẹ do gba unu do rre emwi nẹ, ọ mwẹ ke do gba nọ. Ọvbokhan mwẹ. Lahọ. 2 days. Stop. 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 Baby! Baby! Babe, are you here? How far? I'm good. Okay? Cool. Ẹ tuma kan vbe ẹmwẹ suẹ. Baby ni ti rẹ ni, ẹ lọ bẹ life rẹ. But you like any ati wẹ be? Uge na ba mẹ, what's your name? Ide, ẹ ni ovbi, I wa kpa owa rre, I wa bu wẹ wa gbe, wa do gu wẹ bu. Emwi nọ, ẹ yọ ọghe ẹzọ. Eni ọni tama wẹ wa wẹ, ne wa kan, ọ ghi ma wẹ ọvbokhan mwẹ. Ma reconcile nẹ. Ọ biẹ mẹ nọ, ọ biẹ mẹ nẹ, ọvbokhan mwẹ, ẹ ghi nọ. Ne ọ ya biẹ mẹ, ma wẹ vbe understand egbe nọ. Wẹ vbene I ta na. So, ma wo, ma sure wẹ relationship ima wẹ na, ọ yi mẹ tin work out. There are so many guys out there who are still young and fresh. You understand? So now just try to move on. Understand me? I really want to tell you. And always know. Yasu! Yasu! Ugu mẹ fresh. Yasu, ugu mẹ fresh. Ọmi, ugu mẹ fresh. The bread in here, toasted bread in here. Yasu! Hey, yeah. Iye nọ nia. Iye wa vbe ye. Ọ na ghe odede ẹbọ nia uwẹ wi mu a. Aminu wẹ te vbe a mu. Ẹdẹ Osanobua winna, ma bẹghe uwẹ nia.